Lang bai daw jau lu ai majaw, chyeju shakawn ai hku re, anhte hkawm sa ai hta, anhte Sara kaba seng nan na Jubili hta, buga hpung tsawmra myit na du ai hku re. Dai gaw anhte nawku hpung kaw na ngai hte nta madu jan, anhte a kanu kana Ruhta Dun, hpungtau Ruhta Dun nna daw jau shang lawm ai hta, hpung masha law law hte wa hkrum ai shaloi, anhte a nawku hpung a laklai hpe mung ngai wa mu hku rai nga. Masha ni a hpung masha ni hpe wa mu yang she, anhte a hpung masha ni a atsam hpe ma grau wa mu hku rai. Anhte nawku hpung gaw laklai shai ai, hkalum ai, daw jau ai, pawn ba ai, shachyen shaga chye ai hpung n ngai mi re ai, ngu hpe ma mu ai hku rai. Rai yang, hpung masha ni hpe mung, Karai Kasang a hpung masha ni hpe mung masha ni hkungga ai, anhte hpung hpe mung hkungga ai hte, daw jau hpe mung shanhte mu ai hte, grai kasi hku yu la nga ma ai, ngu hpe ma chye la hku rai nga. Rai yang, anhte hpe dai zawn mu mada ai hpe wa mu ai shaloi, anhte kaja wa daw jau ra ai lam hta mung grau shakut shaja ra nga, ngu hpe mung bai dum ai hku re. I'm sharing with you on the books of Ephesians chapter 1. But mostly I will be delivering in our own language, Kachin. When Paul was writing this letter to those in Ephesus from the prison where he was imprisoned, he was writing them, he was telling those believers in Christ at the city of Ephesus. And Paul simply reminding them that who they are, what they are in Christ, and their responsibilities. So I'm sharing verse by verse on the book of Ephesians based upon how Paul was encouraging those believers at the city at Ephesus, who they are, what they are. He want them to know their identity in Christ. And he want them to act like that. Dai ni ngai kasa Pawlu htawn ai mungga hpe garan yu hku re, dai gaw Ehpesu laika daw kaba 1 hpe garan yu ai. Htawng rawng nga aten kasa Pawlu gaw jahtum shi hpe du daw kaw na, rawng kaw na mung shi chye ai, rai timung, Roma de du hkra shi sa na, Siza hkawhkam a man kaw sa na, sakse wa hkam na matu yaw shada na, shi htawng wa rawng ai aten hta, jahtum na aten hta, ka laika, AD 60, 63 hta htawn ai mungga rai nga, Karai a mungga rai. Anhte kadai rai nga a kun? Anhte gara hku asak hkrung ra nga a kun? Ngu ai ga baw hte myit yu ga. Chyum laika lawm ai ni, ya n hti tim n ra, tinang hkrai nta kaw wa hti la mai, daw kaba 1 hpe wa hti loi bai mu na ra ai. Anhte amyu hku na shachyen shaga yang, amyu hku na asak hkrung ai re. Amyu nga sai kaw na gaw, marip amyu gaw gade nga kun n chye, hkap kauri ga ga ni malawm ai, lazum ni, hka hku ga ga ni malawm ai. Wunpawng myu sha ni hta marip law law nga ai, htinggaw law law nga ai. Rai yang, dai htinggaw dai ni gaw, tinang a htinggaw hta hkan na, tinang a amyu kadai re ai ngu hta hkan na, shachyen shaga ai, asak hkrung ai, hkawm sa ai re. Rai yang, dai ni anhte Yawhan laika daw kaba 8 hpe hti sai i, daw kaba 8 hta, masha anhte hti wa sai, daw kaba 8 hta. Nanhte Israela masha ni gaw, shanhte gaw, shanhte Karai Kasang hpe chye ai ni re, Karai hpe chye ai amyu ni re, Karai Kasang shaga la amyu ni re, Abraham kaw na hkrat wa amyu ni re nga. Anhte mung anhte kaji kawa ni a amyu hpe hkungga ni nga, nye kaji kawa gaw kadai du, kadai bum du, kaning re kang hta, kaning re na nga wa re, kaning re kaji kawa kaw na yu wa re nga. Rai yang, dai kaji kawa kaw na yu wa amyu ni wa, dai kaji kawa ni a hkringhtawng hta hkawm ai kun, shanhte ra hku hkawm ai kun, bai myit yu na. Israela masha ni mung grai gumrawng ai, shanhte gaw, shanhte Israela masha ni rai, Karai Kasang lata la amyu ni rai sai nga gaw tsun ai. Rai timung, Abraham grai npaw pru shi yang, Abraham a shawng kaw na nga ai. Israela ngu byin wa na gaw, Abraham kaw na re, Abram ngu kaw na Abraham dai re. Dai Abraham kaw na she, Israela amyu hpunau 12 kaw na Yuda, dai kaw na Yaku, dai kaw na she Israel ngu byin ai re. Dai majaw Israel ni gaw Abraham hpe grai jahkyik ai re. Abraham hpe manu mana hkungga ai re. Abraham a kashu sha ni re nga sai kaw na gaw, anhte Wunpawng myu sha ni, masha ni hpe tsi tsun ai, anhte gaw jahtawng htu ai amyu ni re nga tsun ai, anhte. Jahtawng htu ai amyu ngu gaw, anhte gaw, tsun yu gaw, aru arat hte hkawm ai, Aru arawn hte bra ai, aru arawn hte nga pra ai amyu ni, htunghking ni hte hkrak hkawm ai ni re ngu ai ni re. Rai yang, anhte a htunghking ni hte hkrak, anhte aru arawn, anhte kaji kawa ni a hkringhtawng hte hkrak hkawm n hkawm gaw n chye ai. Dai majaw, kasa Pawlu gaw tsun taw nga ai, nanhte kadai re, kadai kaw na hkrat wa ai, Karai kaw na yu wa ai, ngu hpe nanhte chye da ra, kalang bai shadum ai. Ehpesu mare ngu gaw, hpaga ga ai shara, ginra, Greek ga ga ai, maigan ga ga ai, manu mana, ya New York City zawn re ai shara re na hku rai nga, New York zawn re bawk. Manu mana hkrum ai shara, nat hpara makam hkum ai shara, mungkan hta hkyik ai shara, ndai kaw nga nga ai hpung masha ni hpe, shanhte kadai kaw na yu wa ai, kadai a kashu kasha ni re, kadai a aru arat ni re, ngu hpe kalang bai tsawra myit hte shadum ai. Kalang bai, dai tinang a hkringhtawng amyu hte maren asak hkrung sa wa na matu, kasa Pawlu gaw sharin ai re ai, mungga hkawn ai re ai. Dai ni, Abraham a kashu kasha tai sai ni wa, hpa baw byin ai, Abraham a matu kaw na, Yuda matu kaw na, hkrat wa Yesu Hkristu ngu ai, shinggyim hkumhkrang wa dagraw ai, shinggyim hkumhkrang dagraw yang she shinggyim masha tai ai re ai yaw. Shinggyim masha ngu na Yesu Hkristu ngu gai n nga shi, Hkristu ngu na mungkan sa hta gai n pra shi kaw na Hkristu, Yesu Hkristu ngu ai kasha garai nga chyalu re. Dai Abraham garai n du shi kaw na nga nga chyalu kasha garai hpe gaw n hkap la, Abraham hpe gaw hkungga taw nga. Abraham hpe gaw hkungga htunghking gaw manat, dai Abraham a shawng na daju rai nga ai, hpan garai, kasha garai, Madu Yesu hpe gaw bai nat shung ai wa e, nat kap ai wa e nga e, dai gaw manghkang, asak hkrung hkawm sa lam gaw Abraham a sharin shaga hku gaw bai n hkawm. Sat ai, nat ai, nanhte a nji nwa gaw Abraham na n re ai da. Abraham a matu ni she rai yang, nanhte nye a ga madat na re ai, nga tsun ai Yesu. Ya gaw nanhte na kaji kawa kadai re, nat Satan gaw nanhte kaji kawa re ai nga. Dai wa tsun ai hku, dai wa hkrung ai hku, dai wa galaw hku nanhte galaw ai, nga Yesu tsun ai ga re nga. Ngai gaw Abraham a shawng na wa re ai. Kasha shalawt yang shalawt ai re ai. Ngai kasha garai re ai. Abraham myit mada, Abraham nan daw jau wa, Abraham nan myit mada wa ai. Du wa na ngu ai, hkam la ai, myit mada ai kasha garai ngai re ai, nga na Yesu tsun ai re. Dai ni, anhte 2021 ning na prat hta, anhte a makam masham ndai wa, dai ni byin taw nga manghkang ni hta tatut jai lang mai ai kun, myit yu ga. Ngai kam ai Hkristu makam gaw, gara hku rai wa sai kun? Ngai hkam la ai Yesu Hkristu gaw, ngai ya dai ni na 2021 ning na pandemic byin taw nga aten hta gaw akyu rawng nga ai kun? Ngai hkap la, ngai hkam la ai makam, ngai tsap ai, ngai chye na la ai wenyi makam masham ndai. Dai ni na tatut sak hkrung lam hta gaw akyu rawng nga ai kun, jai lang mai nga ai kun ngu ai hpe anhte mungga hku na hkam la mai re. Yuda masha ni, gara kaw du, gara kaw pra wa rai timung, shanhte kaji kawa Abraham a matu kaw na hkrat wa ni re ngu na sawn la ai rai yang, yin la ai rai yang, dai Abraham nan myit mada ai du wa na kasha, Madu Yesu Hkristu a ga hte maren, asak hkrung hkam sa daw jau sa wa ni rai ra ai, nga na Yawhan laika daw 8 hta sharin ai re. Dai hte maren ya mung daw kaba 1 hta e, anhte kadai rai nga ai kun ngu hpe kalang bai shadum mayu hku re. Kasa Pawlu shadum ai hte maren, kalang bai shadum hkam la ga. Nambat langai, anhte gaw Karai Kasang ra ai hte maren, Karai Kasang a sharawng awng ai hte maren, Dallas Fort Worth mare kaba hta e, Karai Kasang nan san tawn da ai shara hta, san tawn da ai mare kaba hta, Karai Kasang a shaga la ai, san seng ai ni, chyoi pra ai ni, Karai a aya daw jau ai kasa aya, Karai a magam hta daw jau na matu shaga la hkrum ai ni re ngu hpe Karai Kasang shadum ai re. UN ni sa na hte du wa re nga ma nga nang kau mi? Dai sha la seng e bai htawt ya nang du wa re nga ma nga nang kau mi? Dallas wa ga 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 kam du n re wa sushi galaw na du ai nga ma nga na. Manang ni shaga na du, dinghku de na du ai nga nga na. No. Karai Kasang a shaga la ai majaw, nang gaw daw kaba 1 kaji 1 hta, Yesu a kasa rai nga ai hpa majaw, Karai Kasang a myit ra ai majaw kasa rai nga ai ngai Pawlu gaw, dai ni anhte mung Karai Kasang a myit ra ai hte maren, Dallas Fort Worth hta e, Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung masha hku na shang lawm lu ai, Ndai hta American mungdan ningting sha hku na nga pra wa lu ai. Ndai mungdan hta nga pra wa shaloi, hpa baw di na matu, chyoi pra ai ni hte kangka ai ni re, ngu dum na matu re. Nang kangka n kangka gaw n chye. Nang chyoi pra dum n chyoi pra dum gaw n chye. Rai timung, Karai Kasang gaw nang hpe shachyoi shapra da ai re. Yaku grai masu kau da, lana mi nga n re, lana mi shi grai masu kau da. Shi a kawa kaw shang na, "Wa e," ngai hpa baw rai, "Esau rai nngai," ngu hpa tsun la ra nhtoi la. Shi hprawng ra mat ai la, kahpu shi hpe ndan hte, nhtu hte, ri hte, sat na matu gyam ai majaw hprawng ra mat ai shana, nam mali kaw du, hprawng shara n nga mat sai. Punghkum hkum na shara, hpa n nga, lung punghkum na nga yang, Karai Kasang a lamu kasa daju, htaw, lamu kaw na lakang htan na, yu dung, yu hkrat sa wa ai, n re. Shi man chyu du ba. Yaku kangka na n re. Yaku san seng na n re. Yaku byin na n re. Kaji kawa Abraham a myi man n re. Kaji kawa ni hpe dagam ai chyeju hte shi hpe shaman ai re. Yaku, ngai nang hte rau rai na re. Na, ngai gaw na a kaji kawa Abraham a Karai, na nwa Isak a Karai re. Ngai nang hpe shaman na, ngai nang hte rau rai nga na, ndai kaw du bai woi wa na, daw jau du hkra nang a woi wa na, nang sha na matu, lu na matu, bu hpun na matu ngai jaw na, nang ngai hpe daw jau lu hkra, nang hpe ngai amyu kaba shatai na, kaji kawa ni a shaman chyeju hpe matut ai re. Dai ni, tsawra ai hpung masha ni hpe kalang hpe shaman mayu ai. Ngai n kangka ai, ngai n san seng dum ai, ngai kalang Karai Kasang ra ahku asak n hkrung ai, ngai nan mung ngai hka ai. Rai timung, Karai Kasang gaw, nang byin nna, nang ram nna, nye a kasha ngu la n re ai, kangka ngu ai n re ai. Kasha Madu Yesu Hkristu a majaw, Hkristu Yesu a credit n ga le. Ya anhte mawtaw mari yang, nta mari yang, hpa baw credit n hpring ai nga, credit nga le e. Hpa baw re, co-sign galaw ya ni nga, marai langai mi, manu mana credit kaja ai, shari shadang hpring na, asuya man hta, jep joi ai jahpan jarang hta, amat hpring ai masha langai wa, sen htu lawm yang dai wa, nta mung mai mari ai. Dai ni nang ngai a matu, sumsing chyeju kumhpa, htani htana, hkye hkrang la sali wunli chyeju hpe hkam la lu na matu, kangka ai masha hku na, san seng ai masha hku na, nang ngai zawn re n san n seng ai matsat shabat re ai masha hpe, nanhte chyawm gaw n chye ai, ngai ni hkum ngai gaw n san n seng ai hku, mala la n ging dan ai. Rai timung, Kasha Yesu a marang e, Ehpesu mare hta nga ai chyoi pra ai ni da yu. Korinhtu mare kaw nga ai chyoi pra ai ni da, Korinhtu hpung masha ni da masu hkat, ga law hkat, langai hte langai ra rawng nga timung, Karai Kasang gaw Yesu Hkristu hta kalang mi magap da sai, kalang mi makoi da sai, kalang mi hkye la sai, kalang mi raw hkraw sai, kalang mi jahpring ya sai, kalang mi shi a atsam, shi a chyeju kumhpa shi jaw sai, masat la sai, nga yang, Karai Kasang gaw galoi mung nang ngai hpe chyoi pra ai ni hku mu ai, san seng ai masha ni, kangka ai masha ni, tsawra ai hpung masha ni, nang gara hku asak hkrung ai gaw n chye ai tim, Karai Kasang gaw nang hpe kangka ai masha, myit su kasha, Karai Kasang a sali wunli hkam la ai masha, shi a hpung shingkang a matu, Ehpesu hpung masha ni zawn, Ehpesu mare kaw nga na, Karai Kasang a shaga la hkrum ai ni, kangka ai ni, chyoi pra ai ni, chyeju hpring ai ni, nga na tsun ai. Nambat langai matsing la ga, nta nwa shi yang kalang bai tsun la ga, tinang a pat hpe mung tinang yu la yu ga, kalang tinang a pat hpe yu la tinang grai gumrawng wa gaw n chye i, ngai kadai re hkum mu na re. Dai ni Karai Kasang gaw nang hpe galoi mung manu n shayawm kau ai. Dai hku mu mada da re. Dallas Fort Worth mare hta shanu nna, ndai nawku hpung hta shang lawm nna, ang ai shara hta chyeju hte kumhpa hte, ndai shara kaw daw jau nna nhtoi jahtoi na matu, Karai Kasang nang hpe dinghku hte, magam bungli hte, ahkaw ahkang hte, kasa Pawlu hpe gaw kasa aya hta, Ehpesu masha ni hpe gaw dai mare masha, dai hpung masha tai nna, san seng ai, chyoi pra ai, kangka sai, myit su ai ni, daw jau ai ni, ngu na Karai Kasang mu ai re. Dai ni nang hpe dai hku mu mada da ai re. Karai Kasang grai htang kaba da ai re. Lahkawng, wenyi hte seng ai hta shaman da hkrum sai ni re, ngu hpe dum ga. Hpa daw, wenyi hte seng ai shaman chyeju hta, shaman chyeju hkrum sai ni rai sai. Ni re. Kalang lang na aten hta, buga hta ngai hkrum yu ai kahpu kanau ni, jinghku jingyu ni hta ngai hkrum ai na ga, hpa galaw timung wang ai lawng, lucky puk ai bai nga ai, puk ai ngu myen ga de kayau na sa, lucky puk ai da. Gam n kaja ai ga, hpa galaw law n gawng, hpa galaw law n byin, gara de sa timung n gawng hkraw re ai, i. Dai ni, ja gumhpraw sutgan hte shadawn n mai ai, Karai Kasang a wenyi hte seng ai chyeju hpe, chyeju hta nang hpring hpring tsup tsup namman jaw hkam sai, shaman da hkrum sai, chyeju jahpring da hkrum sai, masha she re ai ngu hpe galoi mung dum ga. Nang gaw tau kaba 1 kaji 3 hta, sumsing lamu lahta tang hte seng ai shaman chyeju mahkra amyu myu hte hta, Yesu hta anhte hpe shaman da sai da. Ga yun, ga tawng hpe la na masha hkrang shachyaw ai shaloi, n chye hkawm ai. Hpa majaw, myit n rawng ai majaw, wenyi n rawng ai majaw, nsoi nsa kawut bang dat yang da, mungga hta, shinggyim masha tai ai, myit re masha, myit masin rawng ai masha tai ai, nga rawng ai. Myit masin hte wenyi gaw matut ai re. Hkumhkrang myit masin wenyi hta shamu shamat wa lu ai masha tai na matu, hkumhkrang daw gaw Karai Kasang a wenyi n lawm yang, kaman re. Hkrung ai masha mung, hkrung ai masha sha rai na re. Wenyi n lawm mat yang, mang nga mat ai re. Ngai, mang re. Masha n re, mang she nga, moi mang she nga. Dai ni anhte Karai Kasang a wenyi hte asak hkrung na shaman chyeju tai na matu, anhte a hkumhkrang hta na mungkan na sutgan hta grau ai wenyi hta shaman ya re. Dai wenyi hta shaman da hkrup sai re. Spiritual blessing ngu le. Abraham a kasha Isak, Isak shaman ya Yaku hte kadai rai? Esau. Yaku lu la shaman chyeju le. Dai ni anhte Karai Kasang a kashu kasha tai lu ai, san seng ai, chyoi pra ai Karai a kashu kasha tai lu sha n ga, sali wunli hkam la lu ai masha ni tai saga ai. Dai majaw, ndai gaw tsawra ai hpung masha ni hpe n-gun jaw mayu ai. Nye kaji kawa ni gaw kaning re kun, gara hku pra wa kun, ngai gaw kaning re pra wa kun, ngai gaw kaning re, kaning re kaw na me sang sa u ga. Madu Yesu hta wenyi hte seng ai lam hta shaman da hkrum sai ni re ai majaw, hkumhkrang hta, myit masin hta, Karai Kasang a shaman chyeju du wa chyalu re ai. Anhte mungkan hta mari la n lu ai, wenyi hte seng ai shaman chyeju hpe, Karai Kasang a chyeju gaw Yaku a ntsa du ai zawn, anhte ntsa gaw Karai Kasang shaman da sai re. Wenyi hte seng ai shaman chyeju hpe lu la da sai masha ni anhte rai ga ai ngu hpe dum ga. Dai re majaw, dai ni Karai Kasang a chyeju hta, chyeju yawng hta mara galai la n mai ai, mari la n mai ai gaw, Karai Kasang a wenyi kumhpa chyeju re, wenyi hte seng ai chyeju kumhpa re. Wenyi hte seng ai shaman ya, nang gaw, wenyi hte seng ai shaman ya lam amyu myu hta, nanhte hpe Hkristu hta sumsing lamu hta tang e shaman da sai da. Shaman da myit dai nga re. Dai majaw, dai ni anhte hkup, anhte hpe shadum la ga, myit daw ai aten nga nna, myit kaji ai aten nga nna, hpa galaw ai lam hta n gawng ai zawn nga hkam sha ai aten hta, tinang hkum tinang shadum la ga, ngai gaw Karai a wenyi hte seng ai shaman chyeju mahkra hta, ja gumhpraw sutgan hte mari la n lu ai, wenyi hte seng ai shaman chyeju hta pra lu na, galu kaba lu na matu, shaman da hkrum sai masha langai mi re ngu hpe mung, galoi mung dum ga, dai gaw mari la lu ai n re. Isak gaw kasha Yaku hpe shaman kau dat ya hpang, Esau gaw hkrap let hkan hti ai, "Wa e, shaman chyeju ngai hpe naw jaw rit law, yawng na nnau hpe ngai shaman kau sai." Kawa naw shaman ya, Esau hpe naw shaman ya, mungkan ga hta sutgan lu su ai amyu tai wa u ga, nga na shaman ya. Dai ni Arab masha ni, mungkan hta matsan ai yaw, hpa rai, mungkan sutgan hta mahkra sut su ni, dai ni kawa ni shaman ai, dai ni kanu kawa ni shaman ai, mung ahkyak ai. Anhte hpe Karai Kasang, anhte kawa Karai Kasang gaw, Yesu hta shaman da ai sai ni re. Dai ni mungkan ga na kanu kawa ni shaman na ya na matu mung grai ahkyak ai. Dai majaw anhte kaji kawa ni a hkringhtawng hta shaman nna, shaman chyeju hkam la lu na matu mung, asak chye hkrung sa ra ai, ngu mung, anhte mu lu hku re. Masum hta, hpa baw mu ta nga yang, anhte gaw, Kolose laika daw, Ehpesu laika daw kaba 1 kaji 5 kaw na 7 rawng ai. Karai Kasang a, tsawra ai Karai Kasang, Kasha Karai Kasang a marang, Kasha Karai, Yesu Hkristu a marang e, Karai Kasang a sharawng awng hkrum ai ni hte, tsawra ai hpe hkam la ai ni, Karai Kasang a hkrang shaw mawai la hkrum sai ni, hkap hkalum la hkrum sai, hkrang shaw la hkrum sai, Karai Kasang a kashu kasha ni re, ngu hpe madum ga. Gara kaw nga, gara kaw pra wa timung, nang gaw Karai Kasang a hkap la hkrum ai masha re. Ndai daw kaba 1, Ehpesu laika daw kaba 1, kaji 5, 6 kaw hti ai, accepted in the beloved nga rawng ai re. Accepted ngu rawng ai re. Rejected ngu n re. Nang gara re, kaning re, madang kaw hkrat mat wa rai timung, myit daw myit hten na, kaning re, gara hku mi nga nga taw nga u ga. Hkristu Yesu a sai hte mari la sai, shaman da hkrum sai masha re ai majaw, Karai Kasang nang hpe galoi mung n kabai kau ai. Galoi ma n dat kau ai. Hkap la hkrum sai masha. Accepted ngu ai, hkap hkalum, hkap tau, hkap gasat la hkrum ai, gara hku kaning re ai madang, tsaw htum ai, tsawra ai Kasha Karai a sali wunli hpe hkam dagraw hkam la na matu, hkrang shaw la hkrum sai, shaman chyeju hpe jaw da sai, kasha aya hta sharawt da hkrum sai ni re, ngu hpe dum ga. Dai majaw, dai ni kalang mungkan ga hta anhte kaji kadun rai nna, n lu n su dum ai, myit n kaji ra ai. Karai Kasang a sali wunli hte sha asak hkrung nga yang, Karai Kasang a chyeju hta kaning re amyu matu tai wa na ngu Karai Kasang kaw rawng ai re. Dai ni anhte kaji kawa ni, gara kaning re kaw na pru wa kun, pra wa kun myit yu ga. Grai hkyik sai ngu ai du amyu ni mung, grai darat daroi hpa n re ngu ai ni mi reng rai u ga. Anhte amyu a ginru ginsa hpe yu gawn wa yu shaloi, majoi shingra bum kaw na yu hkrat wa ai ni rai ga ai, nga loi yu hkrat wa ai shaloi, labau hpe n kaya ai sha hti yu ai shaloi gaw mu na re. Anhte gara hku nga ai, gara hku pra ai, gara hku lusha ai, gara hku bu hpun ai yawng mu na re. Ya, htawm ai hpang e jaw gaw, anhte gaw, jan kaw na hkrat wa ni re nga i, hkawhkam amyu anoi re nga ma nga na. Rai timung, anhte a labau hpe, hpringhtawng hpe wa yu shaloi, sumla hpe wa yu shaloi gaw, kaning re pra ngu anhte mu na re. Rai timung, Karai Kasang a tsawra masat la hkrum ai chyeju hte shaga la hkrum sai masha ni, anhte re ai majaw, marai langai kaw na hpang ai majaw, anhte kaji kawa langai ngai kaw na, Madu Yesu Hkristu a hpang de sit shang sa wa nna, Hkristu Yesu a tsawra ai hpe hkap la ai hte, masat la hkrum ai Karai a kasha tai wa shani kaw na, Hkristan hku na daw jau wa shani kaw na, dai ni anhte kaji kawa ni a chyeju a majaw, dai ni anhte masha tai re. Nkau ni Tokyo gaw du na, Japan ga gade ga nga na, America ga du na, American nsen hte pru mahka na, American mi tai yang tai nga na, anhte ru sai daram n galu ai re. Kaning rai pra ngu anhte chye ai re. Anhte kaning re pra yang pra wa u ga, kaning re dagam dala hkrum ai ni yang rai wa u ga, dai ni Hkristu Yesu hta e shaga la hkrum ai, masat la hkrum ai, shagrin la hkrum ai, chyeju jaw hkrum ai, matsan dum ai hkrum ai, tsaw htum ai Karai Kasang a kasha marang e, Karai Kasang a sharawng awng ai shawang myit hpe lu la ai Karai Kasang a kasha aya ni, anhte tai saga ai. Dai majaw, ndai aya gaw majoi aya ni, du aya le, du kasha. I, dai ni, anhte moi na du magam prat hta du kasha, du kasha nga ni, du amyu, dai hta grau ai re anhte. Hkawhkam ni a hkawhkam a kashu kasha ni re. English gaw princess ni re, prince ni re. Sali wunli dagraw hkam ai ni re. Dai majaw anhte a sak hkrung lam gaw dai hku re, grai manu dan ai re ngu hpe dum ga. Tinang a hkum hpe tinang manu nau n shayawm kau ga. Manu hkrai dan ai ni re. Shaman hkrum ai ni re, shaga la hkrum ai ni re, shagau la hkrum ai ni re, hkap la hkrum ai ni re, san seng ai chyoi pra ai ngu na shara masat da sai hkrum ai ni re. Mali hta Karai Kasang a shawang myit na, Karai Kasang a sung htum dik ai, Karai Kasang a yaw shada da lam hte, Karai Kasang a magam lam hta, masing hta shang lawm lu na, chye lu na, shang lawm lu na, ahkang hpe, ahkaw ahkang hpe lu la ai ni re. Yu maya masha ni re, anhte ni. Abraham hpe Karai Kasang n tsun na hpang galaw ai. Karai Kasang a mungga hta, shi a mayam ni hpe, shi a myihtoi ni hpe tsun na she Karai Kasang bungli galaw ai. Sodom Gomora hpe jahten kau da lam hpe mung Abraham hpe tsun dan ai. Babilon mungdan hte shanhte Israela amyu hpe Karai Kasang bai dat kau dat na ngu hpe mung Karai Kasang myihtoi ni hpe chye shangun ai. Dai ni Mawshe hpe Karai Kasang bawng ban ai ga shaga ai. Dawi hpe shaga, manang zawn nga shaga ai. Dai ni nang ngai hpe sung htum dik ai Karai Kasang a mahkyeng masing magam bungli kaba, sasana, myu magam sasana lam hta, myu hkye ai lam hta, wenyi hkye ai lam ni hta, Karai Kasang hte rau shingdep shingtau tai na, Hkristu a dat kasa tai na, shang lawm daw jau na, Karai Kasang a mahkyen masing hpe chye lu ai hte daw jau lu ai ni hku na, shingdep shingtau hku na, Karai Kasang a mahkyen masing hte sung htum dik ai magam hpe mu mada hkam la lu na, daw jau lu na, shang lawm lu na, ahkang jaw da hkrum ai ni, san seng ai ni, chyoi pra ai ni, hkinjawng agyi ni, laksan lata la hkrum ai ni, shingdep shingtau ni, nga na Karai Kasang masat da hkrum ai ni re. Dai majaw, anhte na amyu, anhte a hkrinhtawng, grai kaba re yaw. Mungkan ga na lahpai du, lahtaw du, hpa du nga, dai ni hkyik ai hta grau ai re. Mungkan na hkawhkam ni a hkawhkam wa masat dingsat hte masat hkrum ai, hkap la hkrum ai, shaman hkrum ai, namman jaw hkam sai, anhte rai ga ai, manu grai dan ga ai, ngu hpe dum ga, maza mala n shatai kau ga, dai hpe ngu mayu ai. Ya ngai byin wa ndai hpulawng hpun yang, htaw amai pung de nawng gamsa bai na, n tsawm na tsang na, ja ku. Dai hpa. Dai ni Karai Kasang nang ngai hpe dai zawn tawn da ai re majaw, hpa majaw myit kaji nga a ta? Hpa majaw myit daw nga a ta? Nyi wa gaw dan n re, nyi wa gaw, shi wa gaw dan n re, ngai gaw shi n re nga na myit chye i. Ngai mung ndai music dum ai ni hpe yu yang, ngai grai chye dum, ngai ma grai dum yu law, pra hku, ngai dai myit rawng ai, ya gaw ngai n rawng, ngai n chye dum dum hpa n ra. Karai Kasang ngai hpe shaga da gaw ngai nga. Dai ni, masha ni lu ai, masha ni tsaw ai, masha ni rawt ai, mahau mabyin ai nga ni nga nga na. Dai ni hpa n yu ra ai. Nang gaw Yesu Hkristu hta san seng ai, chyoi pra ai, shaman da hkrum ai, Karai Kasang a shara hta, tawn da ai shara hta, chyeju jaw ai masha, shaman ai masha tai na matu san tawn da ai masha, wenyi hte seng ai shaman chyeju mahkra hta ja gumhpraw hte mari la nmai shaman chyeju hpe hkam la hkrum ai, hkrum la hkrum na matu shaman da hkrum sai masha, tsaw htum ai Karai Kasang a kasha, tsawra myit hte hkap hkalum hkap tau la nna, Karai a magam hta tatut shingdep shingtau tai na matu, Karai Kasang a yaw shada da lam hpe du ga chye lu nna, sak jaw daw jaw ap nawng lu ai masha, Dawi gaw asak hkrung nga hte yang, Karai Kasang a myit ra ai yawng hpe hkan sa shatsup shatup ai, nga i. Mawshe gaw mayam ni yawng hta na hkyik ai mayam ni a manang wa re, nga tsun ai hpa. Dai ni Karai Kasang gaw nang ngai hku nna kaba ai magam bungli ni, kaning re ai magam bungli ni hta shang lawm na matu san da hkrum sai ni re. Hte jahtum hku na gaw, sali wunli hkam la lu na matu, masat dingsat shatai da hkrum sai ni re, ngu hpe dum ga. Ehpesu laika daw kaba 1, kaji 12, 13, 14 hta, nang ngai hpe madu da sai re. Nang ngai gaw majoi dut kau na matu n rai sai. Karai Kasang nan shi a sutgan, shi madu ai, shi a ngau, shi a wan, shi a lakung latap, shi a chyeju, htan hta na hkye hkrang la ai shaman chyeju sha n-ga, Karai Kasang a sung htum dik ai, Karai Kasang a yaw shadawng da magam bungli hpe, nang ngai hku na shabyin shatai na matu laksan tawn da hkrum sai, namman jaw hkam sai, Chyoi pra Wenyi hte dazik dawk da hkam da hkrum sai, sali wunli ni rai saga ai, ngu hpe Karai Kasang chye shangun mayu re. Dai gaw Ehpesu laika daw kaba 1, kaji 12, 13, 14 kaw rawng ai re. Karai Kasang a hpung shingkang kungdawn lu ai lam a matu, shi mari da sai ni hte shi a masat dingsat hkam la sai, anhte anhte ni rai ga ai, sali wunli ni rai saga ai, ngu hpe anhte dum ga. Ya du na bat hta she, ya matut na anhte kadai re ngu chye yang, anhte gara hku asak hkrung na ta, ngu hpe matut na sa wa ga. Abraham a kashu kasha rai yang, Abraham a kashu kasha zawn hkawm u. Dinghpring hkawm u. Abraham myit mada da Madu Yesu gaw ngai re. Dai ni anhte Madu Yesu Hkristu a marang e Abraham ni myit mada da ai, ala nga Madu Yesu hpe hkap la lu nna, Israela hpe shaman ai chyeju hpe anhte hpe mung hkam la shangun nna, chyeju lu la saga ai, wenyi hte seng ai lam mahkra hta Israela a shaman chyeju hpe hkam la lu ai ni anhte rai nga saga ai majaw, tinang hkum hpe manu n shayawm kau ga, manu n shayawm kau ga, manu n shagrit kau ga, Samari amyu ni nga na re, na manu hpe lam shayawm kau, anhte manu n shayawm ra, Karai Kasang a kasha re, san seng ai ni re, chyoi pra ai ni re, Karai Kasang a ra sharawng ai lam hpe galaw na, daw jau na, Karai a hpung shingkang arawng hpe shatan jahkung lu na matu lata la hkrum sai, namman jaw hkam ai ni, shaga la hkrum sai ni, anhte rai ga ai. Dai rai nna, tsawra ai hpung masha ni, nang ngai kadai rai nga ai ngu hpe dum chye ai rai yang, nang ngai a amyu hkringhtawng hpe chye ai rai yang, dai hte maren hkawm sa ra ai zawn, dai ni nang ngai hpe Karai Kasang gaw Yesu hta ndai zawn masat da sai, shaga la sai, shabyin da sai, tsam da sai re ai hpe dum nna, chyeju shakawn ai hte hkawm sa wa ga, Karai wa yawng hpe shaman ya u ga law.